Phuloni constituency kaparlo Tarabasa ahithi adunghet Sarthe Ronghang arong along atumi Jakhong po niphai 31 arni arni kangsam porphai 4 malom All Party Hill Leaders Conference mate thihek pen APHLC asong pen Ward Committee keseng amei kapaman pon. Bangso amei along kadokave rat chedon sar pen meiphu Nong-e Hanse, dunmeiphu James Taro, General Secretary Sonsing Terang, Assistant Secretary Khoya Sing Tokbi, Organizing Secretary Sarkui Rongpi, Longbi Tisso, Levish Terang, Komol Teron, Busing Terang, Treasurer Joysing Teron atum aphan ingvai ponsi non kevangji Town Committee kilik along koson pen klemdam nangjima lapen chepahai thekjima pu arpu pek ponsi chethan chimum asai ingsamjin pen pachun pon. Phuloni pen Budho Sing Hanse, News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Itum non ajo apor tame nelitum dak mei padu ke lahelo, non kevangji dak Phuloni constituency along municipal board do, labangso municipal board along nelitum la APHLC pen candidate ketoidunji aphan, labangso candidate komat aphansi kangvai nangji ma pu labangso committee, mane steering committee lo, ma standing committee lo, labangso committee keseng, labangso ahut nelitum la cheparai pon alam anta nelitum dak toklo, lasi kacheparai pon alam lahelo. Nelitum la non kevangji, la non municipal board lo ba town committee dak Phuloni constituency along, lake nelitum ajat pen tame APHLC si chepahai vekji. Lapen nelitum khatang lake nelitum do-an seat 10 angbong ke nelitum hai, at least nelitum seat 8 abang ke nelitum hai pahai vekji pusi nelitum la kadokave member lapen member pi atum lapen secretary, president anta chingvai-etlo, alanglitum an tame lason thotsi keklem pangtang ponpo pusi alangtum puthiplo. Lapen ahokpetlo labang ke nelitum kadokave tame chekroi pensi nelitum labangso committee pen la non kevangji ward commissioner aphan abang ke nelitum pahai vekji. Bapak abangphu abang le chetoidun setame. Seta labangso amei along abang ke nelitum la candidate abang ke select ponpelang. Seta non kevangji ako la non laso a nomination committee atum do, lasi latumsi mo select po, komat candidate ma lapen labangso candidate ma bahire ke anu kaprek abang ke nelitum asong along ke nangpathurdun longle. Independent tangho, ba kopine neli ticket longle apot akaprek asong thurdetji, labangso abang ke nelitum ke matha ponpe lapen nelitum ke pathur longle. Lasi la nelitum ma aphan ma kejong, la committee asor pensi decision enpo, labangso decision atengsi nelitum ke kam klem ponji. Ante la meiphu ante konchun abang ma aphansi jong ponlo pini? Meiphu abang ke pini amei along nelitum kejong pon abang ke Nong-e Hanse. Alangliphan abangsi pini labangso committee along ke president alangliphansi bak ponlo, lapen te assistant secretary abang ke nelitum kachinghon, General Secretary. General Secretary labang ilitum kachinghon Sonsing Terang. Alangliphansi president lapen secretary arpu alangtum hani aphansi peklo. Lapen alangtum kam klem ponji abang ke ingtangrak ingtangrak theklongsi alangtum aphan nelitum rat pensi kejong ponlo. Phuloni constituency ilitum a Dhoniram Timung sat alangli angdeng un-e chot setame monit abang ke angdeng un-e abang chini, angdeng ke-un tang pu mathasi. Kadokave itum dak Tarabasa angkang mate Phuloni angkang, la Phuloni constituency angkang arat atum ke kaike arnivang si itum nang ke batlo. Kali ma kalang di? Lahelo non itum la ward commissioner. Ward no. 6. Ward no. 6 si Tarabasa lo, la Tarabasa lo itum APHLC hai-etlo pusi neli aphrang rat atum aphan neli pachini kangtung. Lahelo hai-etlo. Ilitum ke keklem pon abang ke permission si klem pon mati ke paheno klemkle. Lasi ilitum non kevangji la jitu municipal board labangso apharman ilitum la kadokave candidate ta kenangsot. Ati ilitum a-ward ke number 6 lo. La number 6 along abang ilitum kosonsi ilitum kachepahai pon nangji ma, mate komat aphansi ilitum candidate chipi pon nangji ma, lake lata pini dak committee atum sengpo. Lasi labangso committee atum arong tin pen tame inut banghini bangthom lapuson cheponji aphansi nelitum nangtum aphan chupha ponlo. Thurdunji abangphu komat aphansi kepiji ma, komat aphansi kejongji ma, lake nangtum la committee angbong pensi jongpo. Labangso committee, isi a-committee angbong nangtum laso decision che-ensi komat aphansi jongji ma, la nangtum kejong atengsi ako nangtum labangso name list abang atum, lapu president sir atum do, secretary atum do, alangtum forward pidunpo, alangtum ako central committee sir aphan pathaipo. Lasi central committee sir si